matenda nayo dere mbatasangika porororo tagona so mchipatala kwenda mwaliza ota bodi uyu yayi porororo kuno kulijiretu fika cha maji ya wemi na umoyo witu sono nguwemi anangwa kutowa kugona mwe ya mchipatala. Chaka cha 2023 matenda a kolera anavuta madera ambiri mdziko muno kamba kakusowa ka madzi AUKHONDO. Pachifukwa ichi boma linalamula mabungwe onse opereka madzi kuti aonetsetse kuti anthu onse ovutika maka omwe madzi mipope yapagulu kuti ali ndi madzi AUKHONDO. Bungwe lopereka madzi mchigawo cha kumpoto la Northern Region Water Board mogwirizana ndi boma linayika ndondomeko yapadera yoonetsetsa kuti anthu madera omwe bungwe limaperekera madzi ali ndi madzi AUKHONDO powalipirira mabilu kudzera mu project ya Malawi NRWB Water Efficiency Project ndi thandizo lochokera ku banki yaikulu ya ku Ulaya ya European Investment Bank. Nzoonadi kuti chaka chatha mukudziwa inu kuti kudziko lathu lino kunali mliri wa kolera ndi kudzera mwa president athu Dr. Lazarus Makafe Chakwera anakhazikitsa program yomwe timayitcha kuti kuthetsa kolera campaign. Nde ife ngati ya Northern Region Water Board tinachiona chanzeru kuti tithandize nawo pa program imeneyi ndi mnjira imeneyo tinaona kuti chimozi chomwe chimathandiza kwambiri kuti kolera ithe ndi pokapoka anthu akupeza madzi AUKHONDO. Nde tinapeza ndalama zokwanira 205 million kwacha kuchokera ku project ya Northern Region Water Efficiency Project yomwe timapanga mu Mzuzu muno, yomwe ndalama inakhala ngati yakhalako pa project yatha koma ndalama yakhalira. Ndi ndalama imene tinayiganizira kuti kuli bwanji tithandize anthu pa mliri umene wa kolera. Ndi ndalama imeneyi choyambirira tinagula matoken ma water units ndikuwapasa ma communal water points ndi ma communal points oposera 400 maboma onse amene tinawo kuno kumpoto. Tinapasa matokeni oti agule madzi kwa nthawi yokwanira 6 months. Nthawi imene imatha kuti tikufika mu October chaka chatha. Andi tinagulaso matokeni kupereka ku ma school, ma primary school ndi ma secondary school. Ndalama imene inagwira ntchito ziwiri. Choyambirira kwa ma school ndi ma communal water points amene anali ndi ngongole samatha kupeza madzi poyerana ndi ngongole mwina tinadulira madziwo tinatsekulira ndi kuwalipirira ngongoleyo kugwiritsa ntchito ndalama imeneyi. Chachiwiri tinaguliraso matokeni amene ndanenera omwe atha kuwathandiza kupeza madzi kwa miyezi 6. Ndizi zakhala zikuchitika ndi zathandiza kwambiri kuno ku malo amene tikuperekera madzi kuti anthu apeze madzi mwa AUKHONDO mosavutikira kulingana ndi ndondomeko ya boma. Molingana ndi malipoti ochokera kwa zaumoyo, ndondomeko iyi inathandiza kwambiri anthu omwe ndi ovutika kupewa matenda a kolera chifukwa anali ndi madzi AUKHONDO m'madera mwawo. Mwachitsanzo, dera la Ikwendeni ku Mzuzu lomwe lakhali kuvutika ndi matenda awa mbuyomu linapulumuka ku matenda awa mnyengoyi. In Malawi, as I mentioned, most of the areas were hit by cholera. Now, with the Ikwendeni catchment area, we did not really register any case of cholera. Kudzera mu ntchitoyi, Northern Region Water Board inathandiza mipope ya gulu yosachepera 400 komanso masukulu aboma osachepera 90. Izi zikutanthauza kuti bungwe ili linafikira anthu osachepera 81,000 ndi madzi AUKHONDO kudzera mthandizoli. Ntchitoyi ndi mbali imodzi yokwanitsa masomphenya aboma oonetsetsa kuti Malawi aliyense akhale ndi madzi AUKHONDO pofika 1,000 people. Mwakwake ukakuongea somera jebe zikapeka mdambo umu ngombe zikamanga mdambo umu kama jiga maji au kupanga makola kama jiga heri when sono umoyo wasintha sono matenda kapa moyo gachepa tumene kwa tukuonga water board kuzira mpoma tukumalita kati tumene water board.